The enemy paratroopers could not escape. Thus, the Germans have no knowledge of our strategic plans. Your task is to take the offensive unexpectedly and to inflict a devastating defeat on the enemy troops. A frontal attack is not be recommended. Rather use a flank attack with the help of pontoon bridges. When the troops have advanced into enemy territory, reconnaissance is the key to success. Perhaps it is possible to conquer the artillery positioned in the hinterlands. This would simplify the task tremendously. In short, destroy all enemy troops. Destroy all troops, hat er gemeint. Dann tun mer das. Bella, Bruder. Wie schaut denn aus? Hier an der Front. Er hat eine Artillerie, das freut mich. Eine Wohltat. Ich hab natürlich keine. Und der gemeint, ich soll nicht umsausen. Ja, der große Vorteil is, die noch nicht besitzt, gell? Aber wenn er die besitzt, dann wird's kreidlig. Dann gibst du was her, also. Pass auf. Da nicht rummaulen, gell? Vierer da. Пехота готова. Heavy Machine Gunner. Krieg ich einen Sniper? Пехота готова, товарищ командир. Offizier, aber kein Sniper. К манёвру готов. Ich mein, irgendwo muss er sparen. Да, начальник. Поехали. Pass auf, der leichte Trupp. Пехота готова. Сапёры ждут приказа, товарищ командир. Pass auf, Reparatur wie drei. Immerhin. Pontoon Bridges. Ja, super. Bringt ja gar nix, ey. Oh, Kacke, du, das is aa. Ich glaub, wir sollten da hinten rundum sausen. Dann flieg ich da durch, durch den Wald. Und ramm die weg. Eine Granatwerfer, oder? Weil wenn er den in die Finger kriegt, dann wird's für mich kreidlig. In den meisten Fällen. Сапёры ждут приказа, товарищ командир. Минуту. Weiter, Bruder. Du sollst mir helfen, wir sind basteln. К манёвру готов. Поехали. К манёвру готов. Und da hab ich den T34. Есть. Да, начальник. Hat da ein Sniper drin? Einige. Und doch herrscht Frieden. So, pass auf, der Plan is, mit denen saus ich dann über die Brücke hinten und hau die weg. Und dann muss ich direkt meine Truppen neischicken. Хорошо, начальник. Damit sie besitzen. Das war der Plan. Понятно, командир. Und dann müsst ich theoretisch, wenn ich die nicht reinkrieg, die wegbombardieren. Pass aff. Dor sent die Mörser besitzt. Awwer drifft von unten bis druff. Ich glaab, eher unwahrscheinlich. К манёвру готов. Пехота готова, товарищ командир. Точно. Вот так. Пехота готова, товарищ командир. Товарищ командир, жду дальнейших указаний. Совершенно точно, товарищ командир. Пехота готова, товарищ командир. Pass aff, Bomber hot ma koni, gell? Wann geht's wieder? Ja, kann ich grad hoffen, dass die net auffallt. Hey, do hinten en Bruckalbau. So, Mann, ich flipp aus. Да, начальник. Хорошо, начальник. Есть. Das gibt's doch überhaupt nicht. Сапёры ждут приказа, товарищ командир. Okay, Mann, werd bereit. Ага. К манёвру готов. Meine leichten Panzer. Выдвигаемся. Holt's mal in Stellung. Пехота готова. Der Rifleman, do hinten. Нет проблем, слушай. К манёвру готов. Есть. Есть. Und die Nazis? Seid ihr alle brav? Pass aff, Truppen sind da unten. Ich glaab, do muss ich flott sei, dass der Plan aufgeht. Das gibt's doch überhaupt nicht. Wo saust denn her? Да, начальник. Hat er ein Problem? Нет проблем, слушай. Есть. Да, начальник. Hey, Nazi-Buam, ich komm jetzt. Mit Caramba und Carajo saus ich do rein. Поехали. Löscht sie aus. Помоги быстрее! Так точно. Пехота готова, товарищ командир. Да, начальник. Alter, wie schaut's denn aus? Noch vorhin? Поехали. Unten herrscht Frieden, gell? Есть. Довезём. Пехота готова, товарищ командующий. Ё-моё. Das gibt's doch überhaupt nicht. Hey, sag, do eins, schaut gut aus. Пехота готова. Ja gut, das war der Herzinfarkt. Kann ja passieren, gell, an der Front. Vor Aufregung. Артиллеристы готовы. Also, Klon sind, gell? Пехота готова. Есть. Net, dass die lar sind. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Bei der Artillerie, wir feuern. Und so auf die do. Wir hauen die Kacke weg. Wieder hier. Ja, do hab ich gewonnen. Profi halt. Пехота готова, товарищ командующий. Батарея к бою готова. Un, Mann, wie schaut's denn aus? Die Granate der Vergeltung. К манёвру готов. Расчёт. Поехали! Там начальник. Не проблем. Ух ты, правда? Расчёт. К бою! Марш! К бою! Und die Nazis braucht sich was. Oh, Scheiße. Der Mann ist ja sauer. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Экипаж к бою! Aber nicht verzagen, wir ballern. Was soll denn ruhen? Пехота готова. К манёвру готов. Ja, die besiegt, aber ist wurscht. Die kriegen wir schon. Подавай снаряды! Приказы? Und ihr da, wo hat die Bruder? War nicht mehr so hart. Танкисты на связи. Ja, pass auf, T34, wie schaut's denn aus? Bist du ready? Fliegen wir durch. Мужики, быстрее! Да, начальник. К манёвру готов. Выдвигаемся. Ja, wie schaut's denn aus, der Detzung? Wer ziehen kann, kann er wieder ausziehen. Ja, die so. Артиллеристы, подавай снаряды! Подавай снаряды! К манёвру готов. Aber gut, der Plan ist aufgegangen. Снаряды кончились! Да, начальник. Нет проблем, слушай. Pass auf, den Schrott, den schieben wir da hinten. Пехота готова, товарищ командующий. Бегом. Сапёры ждут приказа. Снаряды кончились. Пехота готова, товарищ командующий. Да, начальник. Und die Nazis wieder raus. Ich glaub, da springen sie, oder? Готов. Снаряды кончились. Wenn geballert wird. Снаряды кончились. Поехали! Снаряды кончились. Поехали! Экипаж к бою! Ist auch noch so näher, gell? Wie du sie so gehabt hast. Есть атаковать цель. Und die Nazi-Bombe sieht das aus. Junge, schon, oder? Wenn die Munition zusammenbricht. Aber Freunde, Снаряды кончились. Es hat ja geheißen, bis zum letzten Mann, gell? Gerade die Frage, wo ist der letzte Mann? Поехали. К манёвру готов! Хорошо, начальник. Танкисты на связи. Есть атаковать цель. Приказ понял, товарищ командующий. Ja, Mann, geht wieder los, die Sucherei. К манёвру готов. Экипаж к бою! Do schemmer koaner. К манёвру готов. Экипаж к бою! Kuckuck, wo seid ihr? Пехота готова, товарищ командующий. Ja, die schun gern numme. К манёвру готов. Поехали. Ich mein, irgendwann schau ich ihn schun auf, oder? Есть атаковать цель. Im schlimmsten Falle reiß ich einfach alles ab. Экипаж к бою! Is er do drin? Jawohl, Mann. Des war die Sau.